Tuni kin ding. Chuche ho. Bu le me amin tan, bu ang. Phone min na, bel vang kinot theng tai. Naokong. La hi iron ba iman simin. Master nu he lam. Tua me. Yang min te, nanga jong ku. Tuna hiche kabol to uva hi dangin. Damna neipeh uva. Hin phatna le, natoh phatna, adeh deh nangma, chatna hinkho kaman na diuvin, nei mangcha uvin. Ahi deh in, akho neite koma, kilon ni ho, hin mangchan lang. Tuna kathilbol u hi. Hoiche le phache a chule, thanop bena a, adeh deh nangma loupi le phondohna hina dingin, pang hin boh in ta Pakai Jesu mina katao hi. Amen. Hepi le hepu he, ring kan kila pi. Pathen thangvahna kapen. Abanin tunia kin eitohpeh ding mopohna hin nei ho ahin, chule adeh a ipau ipu, Pu Doctor T Lunkim le in neipi tam ding jeh uva chu jingkah hung kigong ahin, ipi jongle tunia kei le ka insung miten Pathen koma taona kana nei uva, in kahin sah pat uva tunia Pathen mina lhandoh thei dinga tuni chan damna eipeh Pathen kathangvah in. Hihin, tuni hin kei jong tahsa damlouvin kahung um jingin, hichun hiche in hi kithensodoh le Pathen minin kithensodoh le kidam inte ti jong kakinepna ahin. Hiche a chu mi tampi jong kou lou, houbung mite le keng le kang a sopi themkhat hung kikou khom ho cheng hi ihi jeng uvin. Hichun tuni in thil dang dang sanga Pathen mina ilhandoh thei diu pa hi thupi kasah jeh a chu neocha kin kahin gon u ahin. Hijongle lhinglel lhasam jongle kingaithem diuva kahung tao ahin. Hichun ipi jongle tuni nikho a kei le ka insung miten Pathen mina in thenso theina ding, Pathen in damna phat pha eipeh jal uva maicham kasem nom u ahin, maicham sahoi ahin. Dangka a maicham ahin, ipi jongle, hiche hi ajo teng le lamkai hon thensona lhanna in neipeh diuvin kahung taovin. Chule, hiche maicham chunga kangaichat hi, hiche in hi tumasangin ana kijou theng hih jongle, Pastor Kammang teni ana hung chengin, hichu, hiche hi nidangin jong phat ana kinei man poi, ahinla hiche amani hung chenna hi kagel sanga hoijo le phajo a, amanin ahin lo masat pen le midang dangin alo sanga pastor khat in ahin lo masat thei pa chu kakipana kaphon ahin, hichun hiche in hi taona kimanna mun ahin. Tutun jong houbunga nute hon phatseh in taokhomna ana nei uvin. Hiche jouse jong hi pastor pa teni jal ahi kati nom in. Hijeh in amani chunga jong kipa thu kaseiyin. Hijongle in hi Pathen koma ana kilhan a, hung kilam, hung kisa ahi jeh in, taona in akiti ding um kasah in. Hichun tuni in insung mite kadam theina diu maicham hintin, chule hiche in hi acheng jouse dinga lungmon konna in hi ahi theina dingin hung kikhom khom ho ahin, Pakai lhacha ho ahin, Pathen mina nei taopeh diu chu kanopna kahin phon ahin. Hichu maicham kaga semnau kin nola kasei nom hin tin, amasapen in, tuni a hi thilpeh neocha tile, ajole kakipana neovin gel uvin ati. Thilpeh thupi pen a kahin gel u ahin, mi jouse ahiloule u le nao sopi dangdang ho jong hiche in lut ni a tia melchih thei dia jong kilom a jong gel thei diu ahi. Ahinla tuni a hi, hitobang chu alen ajaovin kagong pon, hichun tuni in, neipi le benu hung dingdoh lhon intin, epa ipon khat hin silpeh lhon inlang. Hitobang in jong hi mo, ipon mosah doh doh lou dinga, i in ngai, insung mite ho, khosa kholhang ho jong, insah inlhang ho jong, asei tamtah um ding ahi, adih e, sei ho jong, ngailutna jal ahi. Sopi u le nao jong kou dinga lom tahtah jong chu kikou lou um ding ahi. Hiche ho jouse jong chu, tuna hi, ngailutna la ngailah diu ahi. Kei jong khun in kani kasan, in kalut ni khun, ahi dan dan a chu khet khet ho gal a ga kikou a la khat kou be ding ahi. Ka in koma u themte in panga nala khu, nala gal lang kou lou ding ahi, kati kit in. Abana ka in noiya helam, helam in kalgal kai lou ding ahi, kati kit in. Hilang kai ahi nala, umang kengte in mai nala u gal kai lou ding. Mi hon iti dan a chu ta chu nabol am tin, nala chu kagal kai lou ahi jeng e. Nala chu kagal kai le thu tam ding ahi, nala kathah. Kei lou ahile, akoi kei kina hung lou mi. Bong sam ta, bong. Asam lou bai. Ane uvin. Bone pha hele mi kichu phot. Savala na baithang lai ta kine chu. Tua jong hung ve pe ve. Tua haosapu. Lau ko to pio lau he. Buhom ho. Hello, hello, chi, chi, chi. Ulam phaten bol lo, mu kon na bol he. Bol ta. Tu cha ho hi ve ve. Ha fer pe na ka neu he ma hi. Chu eimi ka jet sa pa bu ane e la khu. Kita eimi ka ga ha. Phone ju pa. Phone ju pa. iPhone ju pa he la nga mukbang bol khu. Hi lhacha hon bu ane uve. Nang chu. Kong so. Hung kini o, tu chapu. Yo, tu na ko hol mo ke mi. Na jinu nang bo na vet le le he, hung loi in ne.